Laso keso longtangdetsi ari lahai ta avedetlo. Lasi kave. Akeng. Achor chiri de dele neli ke. Bhikhari amonit ke. Nangli mane aphan aning kehang. Osomar ko kedo nang athia la aro suda. Hey, hello guys, कैसे हो आप लोग? I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे। Sebo juthai khulumbai khulum jadi kardom. Welcome back to my YouTube channel. My mom call me Chuni and my dad call me Ma. दोनों मिला के चुम्मा। आज मैं अपना ये जो व्लॉग है स्टार्ट कर रही हूँ फेलांगपी से। ये मेरा नी का घर है। आप सुबह को मैंने अपना लोखाई को कॉल किया था कि लोखाई, इस एरिया में ऐसा कुछ लोग है क्या जो कंडीशन खराब है, जिसको हम हेल्प कर पाए तो penalo lokhai kedo ke? Adi muni ta. Nikam Miham. Nikam Miham. 2 number. 2 number di. Mane problem kosonlo lokhai latum he? Problem ke leprosy bemar, keso mara ke ari akeng jut e. Accha, anpar mane ari ta ave, akeng ta ave. Ave, lapu jutlo nang ajar hai. Accha, matlab kosonlo kedam dam ke lokhai no de laso muni? Tene dam bor-i bor-an. No de ni dotha, netum ke vanglo. De, bye bye. Anpar ke वही है गाइस, तो अभी उनका मदद करने के लिए जाएंगे। देखो, हमारा कार्बी आंगलोंग में काफी सारे ऐसे लोग हैं जिनका हाथ पैर भी नहीं है और जिनका, मतलब, जिनका कुछ इनकम भी नहीं है, वो लोग भीख मांग के खाते हैं। तो हमारा ये कर्तव्य बनता है कि हम उन लोगों का मदद करें। हमारा जो कार्बी आंगलोंग है ना, ये बहुत छोटा सा डिस्ट्रिक्ट है। बहुत सारे ऐसा बेरोजगार लोग से लेके गरीबों का संख्या ज्यादा है, अमीर के साथ कंपेयर करें तो। ज्यादा हमारे गवर्नमेंट की तरफ से भी उनको हेल्प नहीं मिलता, क्योंकि उनका ये जो प्रॉब्लम्स है गवर्नमेंट के ओर जाता ही नहीं है। जैसे कि आज मैं आई हूँ, उनका आज मैं ही पहला वीडियो बना रही हूँ और ना कोई रिपोर्टर ना कोई इन्फ्लुएंसर आके उनके साथ पहले वीडियो बना चुका है। जब हम लोग उनका वीडियोस करेंगे, गवर्नमेंट हमारा ये सारा वीडियो देखेगा तो गवर्नमेंट की तरफ से भी तो उनको हेल्प मिलेगा। लेकिन हमारा कार्बी आंगलोंग में जितने सारे लोग हैं जो प्रॉब्लम में है, जो गरीबी झेल रहा है, जो कमा नहीं सकता, मतलब हाथ पैर नहीं है, तो हमें उन लोगों का मदद करना चाहिए। गाइस, मार्केट में ही उनसे मुलाकात हो गया। बहुत कंडीशन खराब है यार। Da. Damang ba, nangli hem. Neli hem ane. Oh, kam dochet nangli pen. Nang asap so sita nang arap te kangpo puja na. Dan hote damang bo, gari pen le damang. Gari pen le. Dak tame bo. Dak kali hadak nangli hem le damang. Dei. जैसे गाइस देखो, इसका ये थाल है यहाँ पे, मतलब, लोगों से मदद वगैरह लेता है। ये सब देखो कैसा हम पिक दी। Rongbong Kro pu. Rongbong Kro. अच्छा। Damang da de. Okay. Tum dorkar ke. Pini ke ko-anlo, 30, 40 rupees vetsi kelong ma? Yo, 50 vet. 50 vetsi kelong? अच्छा। Non nangliphan hedi, non ke bojar along si do ma didi? Pilok ke namtum ke nangliphan lahai pine nangji ma? Mo an nang. Mo an nangji? Pilo nangji punoi nephan paklang oi. Anpar ke. Han. Han. Han en nang ma? Oh, da han aphrang en nang. ये क्या खरीदना है मुझे बोलो, मैं आपको दूंगी। तो वो बोला अभी उसको सब्जी लेना है बोले, तो अपना गाड़ी में बिठा दिया। देखो यार, हालत बहुत खराब है, आप लोग देखो, हाथ देखो गाइस, और पैरों का भी सेम ही है हालत, काफी खराब। Gorom pik di? Oh, gorom pik. वैसे गाइस, उनको मैं खुद लेके आया हूँ, उनका पसंद से जो जो सब्जी चाहिए वो सब खरीद के देने वाली हूँ अभी मैं। Thengbon nangji ma? Oh, thengbon. Thengbon ko-anlo kg? Adha kg ekta nangpinlo la. Na, tomato? Anpar ke, bok bok tangdet? Anpar ke, alu. Alu? Oh, alu. Alu, alu, alu di. Okay, okay. Langtha la adha kilo do ma ave. वैसे जो जो बोलेगा सब कुछ लेके देने वाली हूँ। Li lason kedo. Mane kosto, kosto ma lason kedo. हाँ, kosto. Kosto di. उनका पैर ही नहीं है, उनको बहुत तकलीफ होता है ऐसा रहने में। ऐसा खड़ा होता है ना, तो खड़ा होने के लिए भी उसको एक सपोर्ट का ज़रूरत होता है। जैसे कि वो अपना हाथ जो यहाँ पे रखा ना, वही है उसका सपोर्ट, और ऐसा उसके बिना वो खड़ा होने में भी उसको तकलीफ होता है। Tangka khoros re lo. Na, khoros re, lason thangta kalilo. 340. देख सकते हो, सब्जी वगैरह लेना खत्म हो चुका है और ये अंकल जो है ना, वो बहुत टाइम से ऐसे ही खड़े हैं, मैं आपको बता देती हूँ ना, उनका कंडीशन काफ़ी ख़राब है। और मैं जब सब्जी ले रही थी ना, वो मुझे मना कर रहा था, ज़्यादा मत लो, आपका ज़्यादा खर्चा हो जाएगा। लेकिन अगर उनका मदद नहीं करेंगे तो किसका मदद करेंगे यार? मदद तो उनका करना चाहिए ना, जिसका हाथ पैर नहीं है, जो कमा नहीं सकता, उसका तो कुछ भी नहीं है, वो कैसा कमाएगा? हम ही तो है ना, अगर हम मदद नहीं करेंगे तो कौन करेगा? तो यही बात है, अभी लास्ट उनके लिए चावल खरीदना है और हो जाएगा। दोनों तो दामांग मा? गाइस, जितना सामान लेना था सब कुछ लेके खत्म हो चुका है। Lapen akhai lo pen hala market an kosonlo vangvang ke nangli? Bang ka, nangkajinso atum an nangponpo gari pen, bike pen. Acha, bike pensi ponpon. Oh. Ate akeng pen dam nangkok kok ma? Dam nangne. Ekdin ta damde ma akeng pen ke? Oh. Acha. Barok ta arleng ta inghon lo ke. Oh. Bike ponsi pondet. Oh, bike pen, auto pen, auto pen. Auto pen. Aso. Mama lo do ke nangli hem ke? आप देख सकते हो, उनको मार्केट से हम लोग उठा के उनके घर तक लेके आए हैं। फिलहाल आपको बता देते हैं हम किधर बैठे हुए हैं। ये छोटा सा एकदम टूटा फूटा जो बेड दिख रहा है ना, यही बेड पे अंकल सोता है। Kardom, kardom. Nangli men ke kosonlo? Rongbong Kro. Rongbong Kro. Oh. Anparke nangli arta ke ko-an lo non? 80 bosor dolo. 80 bosor dolo. 80 bosor. Anparke nangli hem ke ene kenalo? Dak lo. Dak si kedo. Dak si do. Mentu pen lo dak kedo ke? Oh, ha jormo pen laso arong ke kedo. La chinilo ke. Oh, amethang hem ke do ma ave? Do, lalo, methang hem do. Amethang hem lo di. Methang hem. Anparke nangli ke osomar lahai do ma? Ave, achor chiriredetlo neli ke, neli ke chiri ke. Pi apotlo chiriredet ke nang? Lason. Lason matha ma. So, mane aphrang mane bak do ma nangli mane aphan aning kehang lason do ma aphrang? Osomar ko kedo. Do ma, malo, na arloso lo. Avelo nang thiya lo arloso. Arloso thiya lo. Oh. Mentu lo, mentu alam lo la. Mane. Osomar ko la. Oh. 30 bosor alam lo la bang ke. Anparke arloso ke na aso lo? Dak rongsi. Anpar lake biya lo ma arloso ke belek pinso pen? Belek pinso pen biya lo, thiya lo. Anparke nangli laso biya ahut ke aning oi ma oi? Oi e. Oi e nang di. Penan tu lo ke. Okay. Anparke nangli hedi. Non ari ta ave akeng. Oh. Lahai problem, pi problem lo mane pi keso lo? Ale Assamese atum pupo bor bemar lason ne. Bor bemar. Pen English ne pine ke bang ke leprosy pu. Leprosy, acha. Kosonlo kelong ke laso bemar? Mentu mane arta ko-an? Laso 15 bosor nohole 20 bosor ho pen lo bon. Laso ke ekdom doctor ave. Doctor ave. PWD ta nonsi khuli, telong ta nonsi do ke. Acha. Akolong ado dam un-e. Acha. Keso kelong. Oh, keso kelong lo. Nangli pi la gorom ma kichiru ma koson? Ali, ka gorom pulo. Pasi khai ma la choku pani nisa. Anparke? Kheroni hospital hai. Acha. 27 bosor ne. Doi chulok si. Acha. Ke ame ke bedalo ke. Anparke nangli mane aphrang ke ari lahai do di pura. Do, aphrang ke non do. Laso keso longtangdet si ari lahai ta avedetlo. Oh, lasi kave. Akeng ta sab lang lang lason mitha. Oh. Akeng ta, akeng pen ari di. Oh. Mane laso keso kelong ahut so-o ma ari lahai sob mane. Aso ke agom, cholak. Agom longle arlo si dokok mati. Acha. Non ba, tene sorkar atum ba, biji, dawai, vitamin, sob ne pilo. Acha. Mane release lo anparke. Acha. Melo puji. Nangli porial along ke mama lo do ke non? Non porial e dak lo. Kosonlo pilo keklem ra kosonlo kechocho ke? Osomar atum si ne khowai bomlo, ne pangreng bomlo. Neli ka sopo atum lo. Oh, ko-an baji lo damdam ke Kheroni? Kheroni e. 7 baji, au pang 6 baji, lason hala gari kelong aling lo. Acha. Kedam ahut hedi akeng lahai along sose ma mane? So. So-o ma. So. Arlong sak oi di ti ke. Klo dup dup ma lason arni ta dodo ma klo dup lason? Pudong lihut dolo, laga hok lo. Nangli non biya ta korire, di, korire. Osomar ta ave. Ave. Anparke nangli anutvet kosonlo kedo do ke aning oi lason ave ma mane neke majok ta ave. Lason dodo ma arni lason do ke nang matha. Kalana atum dokok ke amatsi neli ke phurti ver lo kaita. Acha. Kisuman atum pulo nang mathari. Pine lason tension nangne. En sorkar pen pine long ma? Kerap do. Kerap. Aphrang do he, bura pension pu he. Anparke non ke? Non ke avelo. Bura pension aphrang long, ko-an an lo kelong ke? Aho pen ke 2000, aho pen ke 1000 lason. Acha, non ke longledetlo di? Na, na. Age pilo. Laga sa jun yak cup. Cup lo di. Guys, आप लोग देख सकते हैं, इसी कप में वो चाय वगैरह पीता है। Uncle ke dak chamus ta do bo. Oh, an chu ye samut. Uncle ke dak ke nangli light lo bo, nangli room a light lo. Lalo, lalo. Current abor lo. Current abor lo di. Kerosene thap ra daksi. Oh, mejang jang di. Oh, kalang, kalang. Gorom re ma? Gorom lo. तो देखो, उनका कंडीशन काफी खराब है। आपने देखा, हाथ पैर भी नहीं है, ऊपर से उनका घर, मतलब बोले तो देखो कि मतलब बड़ा भैया का घर पे रह रहा है, इस छोटा सा रूम में, एक छोटा सा टूटा फूटा बेड में वो रहता है, बता देती हूँ। लेकिन उसको कभी भी मतलब गवर्नमेंट की तरफ से कोई पैसा भी नहीं मिला, कुछ भी नहीं मिला। पहले मिला था बूढ़ा पेंशन दी, उसके बाद फिर मिला नहीं बोले। और इस हालत में वो कैसा जाएगा, देखो, अपना डॉक्यूमेंट वगैरह देगा, इतना मतलब बुरा कंडीशन है। पूछा कि आपको क्या हेल्प चाहिए, अगर कोई हेल्प करना चाहे तो वो बोल रहा है कि अगर पैसा की तरफ से अगर कोई हेल्प करेगा तो मैं अपना वगैरह देख पाऊंगा। Ke nangli hedi, arta ko-an ahut lo nangli mummy papa mane chevoi juilo, arta ko-an lo laso? Laso ke ne pe ke ti, kithi the gunde. Mane BO, laso BO arkum rok bahut. Kheroni arat atum ke nangliphan chorap ma choraple? Koson lo? Ara. Pipe de lo. Pipe. Cheraple di? Acha. Joka chairman ta ba CM EM atum an ta bang dojoi kan te ne langding bo dojoi ke. Thang akarap ave. तो गाइस, मैं यही कहना चाहती हूँ कि उनको किसी के तरफ से हेल्प नहीं मिला आज तक। कार्बी आंगलोंग का जो भी है, CEM या EM कोई भी है, तो प्लीज़ उनको देखो, उनको देख के प्लीज़ उनका मदद करो, क्योंकि उनको फिलहाल मदद का ज़रूरत है। अभी nangli ke arta 80 years lo di. Laso ahut ke bemar lahai ta doji mati di, nang koson lo mane doctor aphan ta paklang, lahai ta poisa ave, ave, lason ta dodo mati arni. Oh, kalang, kalang. Koson lo problem putha nangli? Pen ke dam-edet ta dolo, ahut pen ke. Dam un-e. Dam-edet po. 80 years lo bo. Anpar ke nangli ke non asapso sitame damthek di, klemthek. Mo nangli hedi pine kesodet pulote bed pen, mane thangta klemthekte dolote damthekte dolote nang koson lo kelana po ke amethang aphan? Methang aphan eh. Matha ma lason? Osomar atum bang ne lana po ke. Acha. Years dolo lasi ningkan 40 arta lo lasi alangli choklem de thek dam de thek lasi laso system pen lo pulote alangli mangtune sodet pusita kachilangji aphanta se chilangji aphanta tangka ave. Lapen la rapso kedam cover side alang ave lasi pen ahem a condition ta meme lapen ahem ostha ta meme lasi laso alam pen pulote ako lapen mo kesar kekri ahut pulote asapso kesung abang dokok lasi neli ahin pen abang ke kepuji abang ke sorkar atum alangliphan kerap abang ke padovek nangpo lapen old age pension ta alangliphan lang pen, laso condition lang pen old age pension abang ta pithu nangji pu ajat abang si neli chiningri lang. Mo kesar ahut pusitame dam thekthedet pulote langphan lana aphanta halatum ta lana thekthedetji lasi alangliphan old age pension tangka ave pulote lake lang dia pu lasi neli kachiningri abang ke lalo hem ta kimpi nangpo. Lapen kerap anta sorkar pen do pusa rap nangpo pen mane jongsi aning kangsam pen kerap dui pute account number nangpipo, so ke account number ateng pen alangliphan kerap abang dui pute dap nangpo lasi. Account number abang non abang nang send pon ilitum. Alam pen si lasi mane asuri suri le puan e pusa mane suri isi, suri hini ba suri pho bak pidetji pusa la aning kangsam pen pitha pu abang si neli ahin pen kachiningri lang. Wheelchair lahai long ma? Longlelo, three gari abang hai, na abang theki. Hospital lo pukang doi pon aphan le ho lake non ne gari ke. Oh, lake chokche lo monit ekjon nangkok. Oh, ekjon nangkok. Oh, मतलब इंसानियत खत्म नहीं हुआ, वही है। कभी उसको मतलब किसी भी तरीके से कभी किसी ने भी शर्मिंदा नहीं दिया। कितना दिल का सच्चाई, सब सही बात बोल रहा है। तो काफ़ी दुख की बात है, लेकिन यहाँ आया, उनका मदद किया, काफ़ी अच्छा लगा। लेकिन अगर आप लोग भी आना चाहते हो, nangli hem address pu ik tha. 2 number, Ingti Arong. Ingti Arong. Ne long ta di. Ne ta lapu-an poisa ave. Ave, de, ave, ave asapso YouTube lahai alongsi klem, klem. Dak pensi lason lo asapso cholibomlo. Suppose nangliphan ke kipiji ke thangta avelo, la asapso poisa chotlo. Nangli binoi de, एकदम aning oi-e pen. बोलता है उसको, और ये छोटा सा बेड है, इधर पे ही वो रहता है। और देने के लिए तो कुछ भी नहीं है, बस थोड़ा बहुत हेल्प करने का कोशिश किया। आप लोग देखो, ये 10 केजी का चावल दिया हमने, और यहाँ पे काफी सारा सब्जियाँ है। De, lapu-an pen. Laga tangka. Suppose si aning oi ri nangli ta. Oi, oi, karta. De. तो वैसे गाइस, देखा है ना, चलता भी कैसा है, कुछ भी सही नहीं है बेचारा, बहुत दुख लगता है देख के। तो यही बात है, thanks for watching. मेरा वीडियो को अच्छा लगे तो like, share and subscribe करना मत भूलना। आज आप लोग का प्यार और सपोर्ट के वजह से अंदर में इतना हिम्मत आया कि मैं लोगों का एक के बाद एक मदद कर पा रही हूँ। ऐसे ही हमेशा प्यार और सपोर्ट बनाए रखना। Thanks to लोखाई, लोखाई ने भी हमारा काफ़ी मदद किया, यहाँ तक पहुँचाया, इनका इन्फॉर्मेशन दिया, सारा क्रेडिट लोखाई पे भी जाता है। तो 100K होने वाला है, सब्सक्राइब कर देना। Anparke subscribe kuri noi buno. Subscribe, subscribe. नहीं, नहीं, ये कहीं नहीं। Puthot jap, subscribe puthot jap. हाँ। Subscribe. Subscribe. Oh. Nang ako. Mo chetong na. Dei, bye bye. Oh, Kheroni si do, oh, bye bye. Oh, mo chetong nang dei. Dam pame klo dupji. Klo, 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 klo.